Am tedwilin nniḍen, bɣa ad wen-d-nini ay atmaten, a tiyessetmatin, ansuf yes-wen. Nḥemmel aṭas ad necrek yid-wen ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, atmaten, tiyessetmatin, wid yettcerken ayen, leqdic n Sidi Ṛebbi di tudert-nsen. Ass-agi ad nẓer yiwen gma-tneɣ Karim. Karim-agi d gma-tneɣ, yeɛni, ifazen aṭas, icennu. Yettɣenni, icennu i tgelda n Sidi Ṛebbi, yeqqar-d tazmert n Sidi Ṛebbi ɛlayen, yettak-d akkagi, avec une musique, yeɛni s lmuziga, nezmer ad s-nḥesses. Nezmer ad nsel i ucewwiq-nni ad aɣ-kecmen ar wul. Karim, am ilmeẓyen nniḍen, yekker-d di tmurt, daɣen ula d netta yesla si Lmasiḥ si tazwara, mi akken i d-yusa ɛemmi-s, yenna-yas-d ɣef Lmasiḥ, ass-nni yumin ara, meɛna ikmusa yesteqsay alammi Ɛisa ikcem-d ar wul-is, yuɣal ula d netta yettubeddel. D tagi umi neqqar métamorphose, d tagi umi neqqar Ṛebbi ma yekcem ar wul n bnadem, yettbeddil-it. Ma yekcem ar tudert-inu, ur zmireɣ ara nekkini ad d-iniɣ ad qqimeɣ kan akka am weẓru. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekkini, amek s-qqaren, am lḥiḍ. Lameɛna ma yekcem-d Ṛebbi ar wul-inu, ad yi-ibeddel. Ɣef wagi kat, ɣef tagi tura ma nwali akked Karim, ayen yexdem Ṛebbi deg tudert-is, ad twalim ula d netta ibeddel. D tagi daɣen umi qqar la métamorphose, la transformation. Ad ittubeddel, ad ibeddel uxemmim-is. Yella yiwen di tektabt iqedsen, anda iwala, yuɣal d amdan d ajdid, yuɣal yella yedderɣel, yuɣal yettwali, yuɣal d amdan d ajdid. Ay atmaten, ay tiyessetmatin, ma tebɣam ad teẓrem ass-agi ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert n Karim, walit yid-i tadwilt-agi n wass-a. Walit daɣen tidwilin ad d-iteddun. Ma tesɛam asteqsi, di leɛnaya-nwen, arut-aɣ-d. Ma tebɣam la Bible neɣ lḥaǧa, arut-aɣ-d. Walit di leɛnaya-nwen wid yid-i tadwilt-agi n wass-a, ad nwalit acu i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert n Karim. Azul fell-ak a Karim, nsuf yis-k ar tedwilt umi nsemma Métamorphose. Tura métamorphose-agi kan, bac ad k-d-iniɣ, aṭas n yemdanen wid yuɣalen d imasiḥiyen di tmurt-nneɣ, aṭas n Leqbayel yuɣalen ssnen Lmasiḥ, ssnen Ɛisa Lmasiḥ. Alors, nsemma-yas la métamorphose, neɣ la transformation, akken i s-neqqar s teqbaylit, abeddel. Abeddel, yeɛni, am akken keččini zik tella d burbu, tuɣal d aferṭeṭṭu. Yak. Neɣ ala? Bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ keččini, amek, yeɛni, amek tesliḍ si tazwara, amek ass amezwaru tesliḍ ɣef Lmasiḥ, ɣef Sidna Ɛisa? Amek sliɣ ɣef Sidna Ɛisa, yella lliɣ deg useggas-nni 94. Safi lliɣ juste ussan i d-wwiɣ lbak. Dɣa yella yiwen, mmi-s d ɛemmi, D ɛemmi-k? D ɛemmi, d ɛemmi. Isem-is ɛemmi-k? Isem-is Lɛerbi. Lɛerbi. Lɛerbi, donc yusa-d yiwet tikkelt akka s axxam, yewwi-d l'évangile, donc l'Inǧil n Sidna Ɛisa. Ikumas ihedder-d ɣef Sidna Ɛisa, ad d-iqqar Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, akka, yemmut fell-aneɣ et tout, comme ça. Donc après, nekkini wehmeɣ acu akka wagi. Après, yuɣal ssmana nniḍen, après, yewwi-d lfilm n Sidna Ɛisa, daɣen s teqbaylit. Zzman n Sidna Ɛisa. Zzman n Sidna Ɛisa s teqbaylit. Yewwi-d la Bible, commence après nettnejmaɛ akken deg yiwet akken tberrakt akken s tamecṭuḥt akken di taddart. Ad nhedder ɣef Sidna Ɛisa. Aɛecciw yebɣa ad. Aɛecciw, voilà. Ini-d aɛecciw, xer uberrak. Yiwet tɛecciwt akken, akken nhedder. Mais nekkini selleɣ kan, ur ẓriɣ ara d acu-t vraiment, est-ce que mačči d amni yumneɣ, neɣ teɛǧeb-iyi lḥal akken yakk imi d-hedder ɣef la Bible, nwala lfilm n Sidna Ɛisa, la première fois nwala lfilm s teqbaylit, d acu akka yeḍran akka. Après, akka kan, tkemmel teswiɛt akkenni, mais mačči d yumen i yumneɣ. Ccɣel, tura kan akka mbeɛid, ma tebɣiḍ, ttabaɛeɣ akk les événements de loin. Après, Yuɣal avec le temps, netteḥfiḍ aṭas leḥwayeǧ akkagi i d-nnan, i d-ttwannan di la Bible, donc deg wawal n Ṛebbi. Après, ihedder-d, par exemple, ɣef la prière, donc ɣef tẓallit, ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Après, chaque fois, mi ɣ-d-ihedder akkagi, am-agi, donc, i d-iqqar, ilaq, ma tebɣa ad tamneḍ s Sidna Ɛisa, ilaq ad tjerrbeḍ, en quelque sorte, genre, ad tḍelbeḍ lḥaǧa, est-ce que vraiment twalaḍ est-ce que yella neɣ ulac-it, neɣ d awal kan, vraiment. Et puis, donc, uɣaleɣ avec le temps, jerrbeɣ Sidna Ɛisa, donc, uɣaleɣ, yiwet tikkelt akkagi, ttẓallaɣ-as, qqareɣ-as a Sidna Ɛisa, vraiment, ma telliḍ, ma tegzistiḍ d ṣṣeḥ kan i d-teqqareḍ, mačči d lfilm kan nettwali, neɣ d ayen kan i d-teqqar la Bible-agi kan, d awal kan yettwarun. Donc, bɣiɣ ad d-tesbeggneḍ d ṣṣeḥ est-ce que telliḍ. Donc, avec le temps, yuɣal Sidna Ɛisa, mi ttẓallaɣ akken s Sidna Ɛisa, yuɣal aṭas n leḥwayeǧ i d-ɛaceɣ di tudert-iw, vraiment, irépondit isem-is la question-inu, isem-is la prière-nni, i wayen akken i ssutreɣ. Yeɛni kečč la tettnadiḍ ɣef tidet, tettnadiḍ ɣef ubrid. Acuɣer, acu n tmara i k-yerran, akken i s-qqaren di tmurt, acu n tmara i k-yerran ad tettnadiḍ ɣef lḥaǧa ur tessineḍ ara, imi tesɛiḍ ddin keččini? Telliḍ d ineslem neɣ ur telliḍ ara d ineslem? Nekk lliɣ d ineslem deg wawal kan, mais ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ulac, ur lliɣ ara d ineslem dans la pratique, ça veut dire ur ttpratikiɣ ara, lliɣ deg wawal kan, semman-iyi d ineslem, mais nekkini, peut-être asmi kan sɛiɣ akka 14 n sna di leɛmer-iw i uẓameɣ yiwet tikkelt. Asmi meẓẓiyeɣ, yerna d l'ambiance-nni kan i ɣ-yewwin bac akken ad nuẓum. Après uɣaleɣ, ulac, ça veut dire ur ttamneɣ akk s la religion. Ɣur-i la religion, donc, ur tesɛi ara akk, tesɛi ara ttɛedda zdat-i. Amek s-qqaren ddin ar ɣur-k yella, amek s-qqaren superficiel, i lmut kan, i yemɣaren. C'est exact, voilà. Yerna ttaggadeɣ akk ddin akk ɣur-i, ur zmireɣ ad t-qerbeɣ. Acu? Akka, ccɣel, iwala Rebbi, ccɣel amdan imexdum ara i wakken ad iɛic s ddin, et puis, voilà. D lḥif kan i d-irennu, voilà. D lḥif, quoi. C'est exact. Surtout ayen nettwali akk ass-nni nɛac irkelli, donc qqareɣ-as, isem-is, ddin-agi, d ayen kan d problème kan i d-rnun, donc afas kan de côté. Yerna d wagi akk i d-yeskrayen les problèmes akk, donc qqareɣ-as, Akka dɣa d tidet, yeɛni akka i tella kečč ur teɣriḍ ara, amek s-qqaren, truḥeḍ lakul, ur teɣriḍ ara akka, amek s-qqaren, tiṣurtin, a sidi, tuɣaleḍ am akken tsamḍ cwiya, ɣur-k tigdinin, Sidi Rebbi, tout ça. Ih, dɣa ussan-nni, asmi nella neqqar, dɣa d ussan-nni d asagad i nessagad. Xaṭer ad tiliḍ déjà tkecmeḍ kan tazwara n lakul. Après tkumaṣeḍ ad k-d-heddren déjà amek ad temmteḍ, amek ad k-iɛaqeb Rebbi, amek ad, donc ussan-nni nettagad, ccɣel nettamen, cfiɣ ussan-nni mi qqareɣ, ttagadeɣ. Ad d-heddren, après qqareɣ-as ilaq ad xedmeɣ tura bac akken yettɛaqab ara Rebbi. Après, surtout tazwara-nni akk ilaq ad tɛasseḍ akk iman-ik, amek ad txedmeḍ et tout. Dɣa d ayen après, asmi akk wwḍeɣ l'âge n 17 n sna, 18 n sna, kumaṣeɣ ttfiqiɣ akk soit l'adolescence et tout. Safi, après, d wani ccɣel, ma d-mmektiɣ kan ayen akk s-qqaren ddin, dɣa ur zmireɣ akk, ur ttɛeddi ara akk zdat-i. Xaṭer yeǧǧa-yi-d ccɣel les traces si zik, ccɣel, pour moi, ddin n Rebbi, ccɣel d lḥaǧa iweɛren, donc il faut faire attention, ilaq ad tedduḍ akkagi, neɣ mulac ad tettuɛaqbeḍ. Ma tebɣiḍ, i lweqt-nni, c'est vrai, l'adolescence, ttxemmimeɣ akk akken nniḍen, ça veut dire qbel ad uɣaleɣ d amasiḥi. Lliɣ ttxemmimeɣ ayen nniḍen, déjà nekkini lliɣ xeddmeɣ la musique, qqareɣ-as ilaq ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ i tmurt n Lezzayer, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la musique, ad xedmeɣ un groupe, le rock, neɣ je sais pas quelque chose, et puis ad ɛiceɣ akken, tfehmeḍ, akken i d-yenna uqerruy-iw, dans, tfehmeḍ, la liberté totale, ulac, ur ttxemmimeɣ ara akk, ur ttxemmimeɣ ara tma f la religion, neɣ f Rebbi, neɣ, en quelque sorte, Terriḍ-as lḥedd, terriḍ-as tilisa. Ccɣel Rebbi, pour moi, à l'époque-nni existi, mais yebɛed fell-i s waṭas. Yebɛed fell-i, ça veut dire, ccɣel yettsurveille kan mebɛid, et puis c'est tout, quoi. Kul yiwen yelha deg, kečč telhiḍ deg ccɣel-is, netta yelha deg ccɣel-is. C'est un peu exactement akken-nni. Mais uɣaleɣ asmi nudaɣ fell-as, ça veut dire, yella wi d-ihedṛen ɣef Rebbi n tidet. Safi, asmi nudaɣ fell-as, nudaɣ vraiment ɣef Rebbi d'une manière amek ad communiquer vraiment, parce que qqaren-iyi-d parce que Rebbi-agi yettcommuniquer. Vraiment, d amek ccɣel yettcommuniquer, ça veut dire tzemreḍ ad tiliḍ en relation yid-s. Tzemreḍ ad thedreḍ yid-s, ad k-d-yerr, mačči d akka amek akka ihedder yid-k, mais ad k-d-irépondre en quelque sorte, d'une manière ou d'une autre. S wanect-agi neɣ s wayen nniḍen, s uẓiḍ amek. Bah, à ce moment-là, asmi uɣaleɣ jerrbeɣ vraiment Rebbi, mi ssutreɣ lḥaǧa, yettrépondi-yi-d. Aql justement, amek i tjerrbeḍ kečč? Parce que tenniḍ tazwara, tenniḍ-d, bon, tenniḍ-d deg ddin, par exemple, kečč ur tecliɛeḍ ara ddin, mačči lḥaǧa i d-yewqɛen, tenniḍ-d Rebbi deg igenni ixeddem ccɣel-is, kečč ad txedmeḍ ccɣel-ik, donc, ma akken y a une distance. Amek armi Rebbi-nni telliḍ ur tettnadiḍ ara, tuɣaleḍ tettnadiḍ akken nniḍen? Amek i tettnadiḍ, en quelque sorte, pour moi, axaṭer uɣaleɣ, tma, Rebbi, ttwaliɣ-t, asmi d-hedren ɣef Rebbi, Sidna Ɛisa, ccɣel uɣaleɣ ttwaliɣ-t d'une autre manière, ur ẓriɣ ara ayɣer, mais c'est une autre vision, voilà. Safi ttwaliɣ-t makken, ur ẓriɣ, akka teqqareḍ, am tedwilt-agi txeddem, imi tsemmiḍ la métamorphose-agi, c'est comme ça, à peu près. Tuder uɣaleɣ, iwala Rebbi tbeddel teswiɛt fell-i, anda uɣaleɣ ccɣel Rebbi, uɣaleɣ ur ttagadeɣ ara, ça veut dire, en quelque sorte, ssutureɣ i wakken vraiment ad t-issineɣ, en quelque sorte, axaṭer nnan-iyi-d Rebbi yettcommuniquin, d Rebbi yeddren. Donc, tzemreḍ ad thedreḍ yid-s, tzemreḍ ad tessutreḍ, ad k-d-yerr et tout. Donc, uɣaleɣ jerrbeɣ, ça veut dire, nniɣ-as vraiment, est-ce que, bac ad amneɣ nekkini s wanect-agi, est-ce que d ṣṣeḥ dɣa, d tidet d Rebbi i d-yettarran iseqsiyen i wayen akk, ayen ara ḍelbeɣ? Nniɣ-as, pourquoi pas? Nniɣ-as, nekkini Rebbi, ilaq, bɣiɣ ad yili mon ami en même temps. C'est-à-dire, c'est un ami en même temps, c'est-à-dire, zemreɣ ad s-hedreɣ, zemreɣ ad yi-d-yerr, ulac la distance gar-as d yi. Voilà. Donc, c'est à partir de là que i ḥewseɣ fell-as. Xaṭer ccɣel ma ak-d-proposer yiwen, amek ad d-tiniḍ, lḥaǧa, kečč ur tt-tessineḍ ara zik. Ur tt-tessineḍ ara parce que tɣileḍ lḥaǧa-nni tesɛa, amek qqaren, tilisa, alors que netta c'est faux, yezmer tesɛiḍ une mauvaise, voilà, tettwaliḍ-tt akken nniḍen. En fait, yeɛni, ayen tessneḍ ɣef Rebbi keččini, ayen tesliḍ ɣef Rebbi, finalement, asmi t-découvriḍ keččini, tufiḍ mačči d ayen i k-d-nnan akken kan, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Dagi, exactement. Tura keččini, d acu, asmi tenniḍ yiwen yewwi-d la cassette, isem-is Larbi, d-tenniḍ, yak? Larbi, yak. Larbi ihḍer-d ɣef Lmasiḥ et tout ça. Et d acu i k-d-yattirin, d acu i k-d-ijebden ɣef Lmasiḥ mi d-yemmeslay akken ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Surtout mi d-tenniḍ akken kan, bon, s teqbaylit i yella lfilm-nni n zzman n Sidna Ɛisa, dɣa parce que xaṭer dɣa nekkni s tikkelt tamezwarut i twalaḍ lfilm s teqbaylit, balak un petit peu l'aspect culturel, mais d acu i tufiḍ di Sidna Ɛisa ur tufiḍ ara di Muḥemmed neɣ di tneslemt? Di Sidna Ɛisa, i k-d-nniɣ di tazwara-nni, c'est une, ccɣel mi nkumaṣa nehder akk ɣef Sidna Ɛisa, nwala lfilm-nni, après tikwal akken, ccɣel nettorganizi-d les débats, nettqeṣṣir et tout, gar-aneɣ akk akka taddart, gar les jeunes akk et tout, la Lɛerbi-agi, donc, voilà, c'est un débat, mais ur yumineɣ ara. Ur yumineɣ ara, ça veut dire, qqareɣ-as ilaq ad ḥewseɣ vraiment, est-ce que i d-heddren ɣas s tidet, neɣ d ayen kan akka, ça veut dire, lhedra, bac akken ad nehder ɣef la religion, neɣ ɣef tamid, mais ur ẓriɣ ara ayɣer, mais intérieurement, Ɛli, ttḥussuɣ iman-iw am akken bien. Ttḥussuɣ iman-iw ma nehder ɣef annect-nni, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ttḥussuɣ iman-iw ça va, ça veut dire, xas akken, je dis pas c'est sur place changé, neɣ acu, mais ttḥussuɣ am akken en paix i lliɣ. Ttḥussuɣ lehna daxel-iw. Ma nehder ɣef le sujet-nni neɣ acu, ur ẓriɣ ara amek, tettrusu-d lehna fell-ak. Tettrusu-d lehna, d ṣṣeḥ, c'est une réalité. Ttḥussuɣ am akken vraiment thennaɣ, mačči d, ur ttwaliɣ ara c'est un tabou, neɣ c'est un obstacle, neɣ ulac aɣbel, ulac, ulac aɣbel, ulac. Contraire, nhedder ɣef annect-nni, en même temps nettaḍsa, dɣa surtout asmi d-wwin, nekk nettɣenni et tout, ncennu ɣef Sidna Ɛisa, ur ssineɣ ara, ttɣenniɣ, ttqeṣṣireɣ akka ciṭuḥ tagiṭart, mais ur ssineɣ ara ccna ɣef Rebbi, neɣ ccna ɣef Sidna Ɛisa, ur ssineɣ ara. Après, yewwi-d Dda Lɛerbi-agi d-yettɣenni taɣect akken ɣef Sidna Ɛisa, après, yerna-d ccna. Acu d taɣect? Ur cfiɣ ara ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, mais aṭas, aṭas, aṭas i yellan, mais cfiɣ akk ussan-nni llant akk fell-ak deg udrar n Gulguṭa, ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ, ad refdeɣ allen-iw ɣur-k. Vraiment. Après, twaliɣ nɛas bien, safi, nɛas, safi d Rebbi, yezmer ad ncennu. Yezmer. Après, donc, ttḥussuɣ iman-iw i lehna. Mais umineɣ ara, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, umineɣ ara, parce que qqareɣ-as, ça veut pas dire lliɣ, ça veut dire nseqsi ara et tout, dayen, après, akka win deg winat, tfehmeḍ? Mais uɣaleɣ asmi uɣaleɣ, Uɣalent ṭṭfent-iyi teswiɛin anda j'étais obligé ad ẓalleɣ i Sidna Ɛisa. C'est-à-dire, ilaq ad ẓalleɣ, c'est-à-dire, ad s-ḍelbeɣ ad d-iẓẓel afus-is. Uqbel ad d-iẓẓel afus-is, uqbel ad s-tḍelbeḍ, amek tewwḍeḍ ar yiwet teswiɛt anda tḍelbeḍ-as? Lukan ur tesɛiḍ liman keččini i Sidna Ɛisa, lawan kan akken ad s-tḍelbeḍ, neɣ tjerrbeḍ kan? D ajerreb kan, ad jerrbeɣ ussan. I Google i tjerrbeḍ? Amek? Efk-iyi-d amedya anda i tjerrbeḍ. Ay d-nniɣ yiwet tikkelt ruḥeɣ ɣer Blida, bureau de recrutement. Alors mi d-uɣaleɣ ɣer Blida, wwḍeɣ-d ar la gare routière n Alger, Xerruba. Qqimeɣ après nqadder, din ufiɣ-d isem-is la grève, les chauffeurs, les bus. Donc ulac aucun bus ara iruḥen ar Tizi Uzzu. Nekkini ilaq tameddit-nni bɣiɣ ad ruḥeɣ ar uxxam, bɣiɣ ad kecmeɣ, ur ẓriɣ ara amek. Ikcem-iyi-d akken unat, et pourtant sɛiɣ imeddukal-iw Alger et tout, bac ad nseɣ ɣer ɣur-sen et tout, mais nniɣ-as ilaq ad kecmeɣ ass-agi coûte que coûte. Idrimen ar ɣur-i, sɛiɣ kan azal lbus-nni. Azal kan le voyage-nni-inu. Bac ad ṭṭfeɣ taxi, yeɣli d axeṣṣar. Yeɣli 60000 neɣ acḥal akken ass-nni yeswa, bac akka ad teṭṭfeḍ taxi. Ih, akken. Après tqellqeɣ. Tqellqeɣ, yiwen tqellqeɣ ad twehmeḍ. Après nniɣ-as, qqimeɣ-agi tqellqeɣ, dawreɣ akk la gare-nni, nniɣ-as ad d-afeɣ wi, wi, neɣ acu xemmeɣ. As tiens, ata mmektaɣ-d, nniɣ-as ad nẓall i Sidna Ɛisa i d-nnan akkenni, est-ce que vraiment, mi yella, il va intervenir. Ad d-yefk lkar. Ad d-yefk lkar, ad d-yefk un moyen de transport. Non, je ne sais pas. Après, nniɣ-as akka Sidna Ɛisa, une petite prière, akka kan, nniɣ-as a Sidna Ɛisa, imagine, qqimeɣ même pas 5 minutes, teɣli-d fell-i lehna. Mačči d askiddeb, askiddeb fell-ak. Iruḥ-ak uqelleq-nni kan. Iruḥ-iyi uqelleq-nni, teɣli-d fell-i lehna. Am akken ḥusseɣ akka daxel-iw, yeqqar, c'est-à-dire, tikwal theddreḍ akked yiman-ik. Ccɣel ma ak-d-ini, par exemple, ad tdisidiḍ ad truḥeḍ ɣer walbeɛḍ imukan, ccɣel txemmeḍ belli ad truḥeḍ ɣer umkan-nni. Mais c'est comme si yella wacu yettpusin, ilaq ad d-ffɣeɣ ɣer berra. Mi ters-d lehna akkenni, mais après ccɣel lehna-nni tewwi-d ccɣel la conviction, et j'étais sûr belli ad kecmeɣ tameddit-nni s axxam, c'est-à-dire ccɣel ad d-yili un moyen amek ara ruḥeɣ. Après ffɣeɣ-d ɣer berra, ccɣel quelque chose qui me pousse ad ffɣeɣ ɣer berra. Imagine ffɣeɣ-d akka ɣer berra la gare-nni, beddeɣ akkagi l'arrêt les bus, l'arrêt les bus-nni, widak n, isem-is, les RST, isem-is RSTA n Alger. Donc beddeɣ akkagi. Après, juste même pas 2 minutes neɣ acu, iḥbes-d un fourgon de transport zdat-i. Ters-d une famille, mi s-qqaren, yewwi-tt-id si Tizi Uzzu. Rsen-d. Après, yenṭeq-d chauffeur-nni lbus ar ɣur-i, yenna-d, isem-is, lfurgun-nni, yenna-d ad tedduḍ ɣer Tizi Uzzu a jeune homme. Nniɣ-as din i ttḥewwiseɣ nekk ṣṣbeḥ. Nniɣ-as bien sûr. Ɣef annect-nni tẓulleḍ. Ih, ɣef annect-nni ẓulleɣ, voilà. D kečč i d-iceggeɛ Rebbi. Ih, pour moi, ẓriɣ, bon, mačči kan annect-nni, ass-nni kan i yumneɣ, mais aṭas n leḥwayeǧ akka i yeḍran anda vraiment ssutreɣ i Sidi Rebbi. C'est un exemple très simple, yeɛni. Exactement, ouais. C'est du concret. Yerna ak-d-rnuɣ kan ak-t-id-kemmleɣ, asmi wwḍeɣ après, yewwi-yi win armi d Tizi Uzzu, rseɣ, c'est-à-dire, gma fkiɣ idrimen-nni akkenni, s usin réservé i lbus-nni. Yenna-d non, yenna-d wwiɣ nekk la famille à Alger, yenna-d tura, yenna-k ruḥ gratuitement. Ça veut dire, dinna, je me suis posé des questions. Nniɣ-as vraiment, c'est une réponse vraiment très détaillée. Rebbi yefka-ak-d ttawil. Ih. Après, il y a aṭas n leḥwayeǧ i yellan akka am tagi, aṭas n teswiɛin anda ttɛeddaɣ vraiment akkagi, anda uɣaleɣ umneɣ, voilà. I tazwara, d ajerreb i t-jerrbeɣ. Mačči s liman, ccɣel ur yumineɣ ara au début. Ccɣel ma, par exemple, ay d-nniɣ keččini. Xaṭer mačči d liman i yumneɣ. Au contraire. Yella cwiya liman. Yella ciṭuḥ, bien sûr, parce que c'est normal, bac ad testiḍ, ccɣel ad k-testiɣ, par exemple, keččini, ak-iniɣ, ad d-iniɣ, par exemple, keččini, je suis ton ami, neɣ acu, nekk zemreɣ ad k-testiɣ. Ccɣel, bac akken ad ẓreɣ vraiment, est-ce que vraiment d ameddakel-iw keččini, ilaq ad, vraiment ad k-jerrbeɣ, en quelque sorte. Safi uɣal asmi uɣaleɣ jerrbeɣ Rebbi, ça veut dire uɣaleɣ, ayen akken i d-teqqar la Bible. Uɣaleɣ rriɣ-t en pratique, ça veut dire, ḍelbeɣ-as i Rebbi, Rebbi il a répondu. Et mačči d yiwen ubrid kan bac ad d-iniɣ, ça veut dire dayen c'est le hasard, neɣ acu. Xaṭer lukan d yiwen ubrid ad d-iniɣ c'est le hasard, xaṭer llan aṭas ad k-id-inin d le hasard. Yusa-d winna, parce que kigi, taf, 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 d le hasard, ça veut dire à peu près kan. Mais nekkini ad k-d-iniɣ, aṭas tikwal anda jerrbeɣ, ad ẓalleɣ i Rebbi. Après, di sina, uɣaleɣ sɛiɣ liman. Évidemment, sɛiɣ liman parce que ufiɣ d tidet, ça veut dire, il est là, et puis, asmi découvriɣ Rebbi, s tidet, vraiment, d Rebbi leḥmada et tout, beaucoup de choses. Après, tuɣal ad teɣreḍ fell-as, ad teɣreḍ ɣef awal n Rebbi, l'évangile, neɣ toute la Bible, ad tafeḍ belli Rebbi yesɛa ṛṛeḥma. Amek, leqraya-nni kan i k-yesqenɛen, tefka-k-d leqnaɛa, Rebbi d leḥmala, Rebbi d tidet, neɣ akka dɣa tjerrbeḍ ula deg times, anda nniḍen, anda tufiḍ Rebbi d ṣṣeḥ d tidet d leḥmala? Bien sûr, jerrbeɣ-t. C'est normal, nniɣ-ak jerrbeɣ-t. Ami t-jerrbeɣ, yuɣal intéressé-ɣ, d'ailleurs, qqareɣ awal-is, wama ur qqareɣ ara même pas. Tfehmeḍ amek ur nḥareb ara, ur qqareɣ ara. Xaṭer i d-yenna ṣṣeḥ bac ad ɣreɣ, soi-disant la Bible neɣ une religion nniḍen. Pour moi, à l'époque, qqareɣ-asent kif kif-itent irkelli. Donc, ulac, je vais pas m'intéresser ad ɣreɣ la Bible neɣ ayen nniḍen, tfehmeḍ. Safi, armi d asmi jerrbeɣ Rebbi, Rebbi n tidet, et puis wid i d-ipracin awal-agi n Rebbi, heddren-iyi-d ɣef Sidna Ɛisa, donc prier au nom de Jésus, s yisem n Sidna Ɛisa, dinna i d-ufiɣ d Rebbi i d-yettarran iseqsiyen, ça veut dire qu'il a fait, c'est un Dieu de miracle, en fait, yettrépondre-d i wayen as-ssutreɣ. S wanect-agi i umneɣ. Parce que lukan s leqraya kan ur ttamneɣ ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Xaṭer lukan d-tafeḍ, lukan teɣreḍ déjà awal n la Bible akka tura, lukan ad tt-teɣreḍ s l'intelligence-inek, l'intelligence, ça veut dire amek nettrézonne, amek yettrézonne umdan, ad d-yaf, ur s-tenfiɛ ara. Ur s-tenfiɛ ara, yerna ur tt-yettefham ara. Yewɛer bac ad tt-yefhem. Acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ nekkini? Tura keččini tluleḍ di Lezzayer, d aqbayli, d amaziɣ, tekkateḍ agiṭar, et cetera. Tuɣaleḍ d amasiḥi. Amek i s-qqaren, kan akkagi tuɣaleḍ d amasiḥi. Lwaldin-ik, imeddukal-ik, taddart yakk n Wagennun, Karim yuɣal d amasiḥi. Comment tu as appréhendé? Amek yeɛni yewweḍ-d wass anda s-tenniḍ ad uɣaleɣ d amasiḥi, je m'affiche, ur ttagadeɣ ara, ur txemmeḍ ara, yeɛni, am akka wten lǧiran-ik, neɣ asin yedderwec, asin ad k-d-semmin akk ismawen n leɛyub, bɣiɣ ad d-iniɣ quoi. Deg waḍar kan akka tu as décidé ad tebɛeḍ Lmasiḥ d ayagi. Akka i teḍra i Karim, akka i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, akka i s-d-yura ad yuɣal d amasiḥi. Akka Karim yuɣal d amdan ajdid yettubeddel. Yura di Tira Iqedsen di ixef wis 2 di Chronicle, ixef wis 7, 14, yeqqar-d: "Amra agdud-iw swayes yesɛan, win yesɛan isem-iw, agdud-iw, wid yessnen isem-iw, isem n Sidi Ṛebbi. Lukan agdud-agi yettanez, yuɣal-d ar Sidi Ṛebbi, yeǧǧa iberdan-nni n lexṣara, yeǧǧa iberdan-nni n ubrid n diri, ad iwali tamuɣli ar Sidi Ṛebbi, ad d-yefk udem-is i Lmasiḥ, ad s-d-yeḍleb leɛfu. Sidi Ṛebbi ad t-id-iwali seg igenwan, yenna-yas: "Ad k-ɛfuɣ ddnubat-iw, agdud-iw, ad k-ɛfuɣ ddnubat-iw, agdud-iw, ad k-mḥuɣ ddnubat-iw, ad k-fkeɣ tudert, ula d tamurt-nwen ad teḥlu, ma yella ur tettak-d ara lfakya, ma yella ur tettak-d ara lerẓaq, ad tuɣal tamurt-nni ad tettak-d lerẓaq." Ay atmaten, a tisetmatin, ma yella nebɛed i Sidi Ṛebbi, ma yella nefka-yas s weɛrur i Sidi Ṛebbi, ass-agi ilaq ad nuɣal ar Sidi Ṛebbi. Ass-agi ilaq ad naẓ ɣur-s s ṭṭaɛa d wannuz, ad nerṣ igecran-nneɣ, ad neẓẓal, ad neḍleb i Sidi Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Ad twalim, ay atmaten, a tisetmatin, tazmert n lɛaḍima n Sidi Ṛebbi ad d-tṣub fell-awen, ad d-tṣub ɣef tmurt-nneɣ. Ulac, am isaffen ma d-ḥemlen, am isaffen ma d-ḥemlen, ulac win izemren ad ten-iḥebsen. Ṛebbi d anezmar, Ṛebbi yettwali-d, i tamusni-nnes tɛedda i tmusni n wemdan. Tazmert-is tɛedda i tezmert n wemdan. Ass-agi, ma yella agdud-nneɣ di tmurt-nneɣ, Leqbayel merra, ttnadin lḥeqq, ttnadin ad walin tamurt-nneɣ ad d-tufrar. Ad nedwret, ad nefket udem-nneɣ, ad nefket taẓallit-nneɣ i Sidi Ṛebbi. S yisem n Lmasiḥ, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win yesɛan kra n ccna, ad t-id-yini i Sidi Ṛebbi. Win yesɛan la kra, bɣa ad s-yini i Sidi Ṛebbi, ad t-yeḥmed. Akken i cfiɣ-d meẓẓiyeɣ, ɣas akken imɣureɣ-d, di leɛmer-inu, ur yi-sḥefḍen wala di lakul, wala imdanen nniḍen, amek ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Tura d Ṛebbi i ɣ-yesɣaren s ilemẓiyen anda yessnen Sidi Ṛebbi, amek ara neḥmed Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed a Sidi Ṛebbi, ad k-neckeṛ a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef tgelda-nnek, ɣef tezmert-ik, ɣef leḥmala-inek fell-i, ɣef lerẓaq-ik i yi-d-tefkiḍ. Ṛebbi irẓeq-aɣ-d, Ṛebbi yefka-aɣ-d lxirat. Lameɛna nekkni mazal yeɣli-d fell-aneɣ waɣben, yeččur-aneɣ lkeṛh, yeččur-aneɣ tikerḍiwin, lexdeɛ, ameslay ɣef lɣaci, tiyita n yemdanen, amennuɣ. Ay atmaten, dagi ara neqqim di ddunit-agi? D acu ara nenfeɛ ma yella nergem atmaten-nneɣ? D acu ara yessenfeɛ Sidi Ṛebbi ma yella nekkni ur yerṣi ara lsas-nneɣ? Ay atmaten, neɛya seg wawal, neɛya seg la démagogie, neɛya seg tkerḍiwin, neɛya seg lexdeɛ. Nebɣa ad nissin abrid n lḥeqq. Nebɣa ad nili d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Nekkni s timmad-nneɣ ur nezmir ara. S tmusni-nneɣ ur nezmir ara. Lameɛna, awal n Sidi Ṛebbi, ma yella yefka-yawen tazmert, yefka-yawen-d awal-is, yelli-d wul-nwen, ass-nni ad twalim tazmert n Sidi Ṛebbi. Ass-nni ad twalim lxirat ay iɛummen di tmurt-nneɣ. Mazal-aɣ nettru, ay ɛeddant tlufa, amezruy akk n Lezzayer, yakk agdud Imaziɣen, segmi ur zmireɣ ad d-iniɣ balak qbel ad yili Ṛuman, ar ass-a mazal ur nessin ara lḥeqq, ur nessin ara tidet. Mazal, mazal. Ass-agi, ay atmaten, Ṛebbi yebɣa ad ken-iẓur. Sidi Ṛebbi yebɣa ad awen-d-ini, hata ubrid-iw. Nekkini usiɣ-d ar ɣur-wen. Ma yella testeṛḥbem yis-i, ad d-aseɣ ɣer ɣur-wen. Ma yella nenna-yas xaṭi, Ṛebbi ad yuɣal ad yawi lbarakat-ines. Ɣef wannect-a, ay atmaten, a tisetmatin, ass-agi yusa-d Lmasiḥ, ǧǧet-t, ǧǧet-t ad yekcem ɣur-wen. Ǧǧet-t ad yekcem ar tmurt-nneɣ, ẓẓallet u ḥemdet Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ay atmaten, ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ma tebɣam ad aɣ-d-testeqsim, arut-d, ad twalim kulci di tilivizyu tura d-iban. Lameɛna nekkini tura tadwilt-agi tfuk, ad ken-ǧǧeɣ ama d tadwilt nniḍen, ǧǧiɣ-ken-id di lehna, di lbaraka n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt.